Halo guys, kali ini gua mau ngasih tahu tentang makanan. Tapi sebelum gua ngasih tahu, jangan lupa like, subscribe channel ini karena subscribe itu gratis. Oke? Penasaran kan makanan kali ini gua akan bahas makanan apa? Lihat nih. Oke. Ini namanya bakso aci. Produknya dari dapur Mamake, asli Garut 100%. Nih, lu lihat sendiri, asli Garut 100%. Nggak bohong gua. Ada apa aja sih di dalamnya? Rasanya manis. Kita lihat dalamnya ada apa. Kita buka. Yang pertama, kita pasti bisa nemuin bakso acinya sendiri. Nih bakso aci. Ini masih beku ya, nih masih ada asap-asapnya nih dari freezer. Mantap. Kemudian ada apa lagi sih? Nih, ada kayak kerupuk-kerupuk gitu. Ini tuh namanya pempek kali ya, pempek nih, keren kan, ada pempeknya kayak bakwan gitulah. Kalau bakso bakwan kayak bakwan gitu. Terus di sini ada bumbu-bumbunya juga nih, ada bumbu-bumbunya lengkap. Ada jeruknya juga, ada sambelnya. Ini sukro pilus buat krinyes kriuk kriuk kriuk. Mantap. Udah kosong ya. Ini dia terakhir bumbunya biar asin-asin gimana gitu. Mau lihat masaknya? Tidak bisa dah.